Dinas Pertanian Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Bangli sayanin capang pemargi vaksinasi penyakit mulut dan kuku PMK. Vaksinasi PMK puniki keaptiang sida puput pemarginyane ring tengahin bulan September nih mangkin. Hanutin data Dinas PKP Bangli rauh mangkin wilangan kawentenan sampi ring Bangli sanidurung mau vaksin PMK sawetara plekutus tali ukud. Dinas PKP Bangli mau usaha antuk ninasang pemargi vaksinasi punika ring sia rahina pungkuran mangda vaksin punika nenten ngeranjing galah kadaluarsa. Inggih punika ring tanggal 14 September. Kepala Dinas PKP Bangli Wayan Sarmo maosang ring sejeroning pemargi vaksinasi PMK selami puniki paikatan dane sampun nadunang pitulas tim sane rauh saking seket siki diri arahina asiki tim sistem laksanayang vaksin ring sekat ukud sampi utawi atos pengupaya manggih anceng vaksinasi PMK petugas serahinang laksanayang vaksin nenten molihang libur ring pemargi vaksinasi puniki petugas kantun ngarepin pikobat sekadi genah kandang sanedoh saking paumahan kramo sane yang sampi durung sayaga nyarengin petugas vaksin ring kawentenan populasi sampi sane durung mau vaksin plekutus tali ukud inucap Sarmo Narkayang nenten sida ninasang pemargi vaksin anutin kalah nyane Dayus Wasrina Balipos.